Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op Plattdüütsch. Ja, ik weet ja nich, of ji 't sehn hebbt, aver de letzte Deel is ja ziemlich katastrophal verlopen bi mi. Mien Psychopath hett mi vertellt, dat ik woll Déjà-vu hatt hebb. Nee, Quatsch. Mi is dor dat Programm ofstört. Aver mutt ik ja nich vertellen, dat hebbt ji ja sehn. Un ik harr ja eerst hier den Häcksler von Bulgur in Führen kregen. De, dat stimmt ja. Aver dat weer nich so, dat weer bi mi en Windows-Problem. Ik hebb na den darden Versöök, hebb ik ok ofbraken. Is dat hier egentlich? Wat is dat hier denn för en Feld? Oh, dat is 22. Denn laat uns hier mal anfangen. Nee, ik harr ja eerst dacht, dat hier disse Häcksler dat to verantwoorten hett, aver dat weer nich so. Oh, ik mutt even woanners hen kieken. Jetzt mutt ik aver even umschalten hier. Sünst mutt ik duernd so veel hen un her springen, so, dat will ik ok nich. Dor mutt ik hen. Nee, dat weer nich so. Dat weer tatsächlich bi mi en Windows-Problem. Egentlich hebb ik ja wenig Last mit, also mit LS hebb ik egentlich wenig Arger, wiel ik immer dorop acht, mit wat för Mods ik arbeid. Ik versöök tominnst dorop to achten. Aver dat geiht ok nich immer. So. Oh, nich wiet genoog dor, oder wat? Hey, hey. Oh, Menno. Oh. Nix as Arger op de Welt. So, wieder geht's. Dor, wo ik hen. Fangen wi mal vörn an, wa? So. Denn een wieder. Oh, ik bün noch een wieder na achtern. Ah, wi wüllt ja eerst in de Midde blieven. Oh. Ah. So, nu mutt ik tatsächlich kieken. Hä? Wo steiht dat denn jetzt hier? Ik bün doch, ach, ik bün ja, also, Harm. So. M weer dat. Ik heff vergeten. So, X weer dree. Genau, so sall dat gahn. Ik mutt hier mal even ümbauen. Oh Mann, ey. So. So. Ja. Wat is dat? Also, ik wull jüst seggen. Ik doch, mi breckt dat Wark hier tosamen. So, de is ünnerwegens. Denn Jo, dat lett ja. De is ok al weer kort vör Schrien. Ja, nee, dat weer nix. Also, ik hebb nu den darden Versöök, ik hebb ja alle Versöke optekent, hebb ik ofbraken, hebb den Rekner utmaakt un hebb Fernsehn keken. Un hebb mi op DVD Red Planet ankeken. Ja, un jetzt hebb ik vör, so, jetzt geihst du mal in alle Ruhe weer bi. Un ja. Un hebb ja Gott sei Dank rutfunnen, wo dat dran legen hett, ne? Gott sei Dank, kann man blots seggen. As ik ja nu argerlich bün, wenn dat so wiedergahn was, ne? Ach so. Oh, ik hebb ja Gott sei Dank al en groten Ladewagen. Oh, dat is ja al. Ik doch, ik mutt mi noch een kopen. Of geiht. Hier achtern is ja kien Water, ne? Oh Lüüd, ik glööv, ik maak dat ohne Courseplay. Mal kieken, ik noch mal. Oh, een keer, een keer. Ah, passt. Dit passt ja. Moi, moi. Ja, wat hebbt wi denn dor? Also, ik glööv, ik weer doof, blööd, dämlich, wenn ik de hier nich vull fohren würr. Oh, mien Gas, mien Döschkopf is ok vull mit Gas. Jö. Dat lett ja all verdächtig na Arbeit hier, ne? Oh, jasses, wat gifft. Dat gifft Silas, dor kann ik gor nich gegen. Rückwärts mit 'n Ladewagen warrt meist, na. Egal, Hauptsaak fast. Glööv, hier rüm is körter. Weet ik nich, aver behaupt ik mal. Worüm blinkt de egentlich noch nich? Ah, nee. So. Wenn ik dor op Anhieb mal drapen do, dat is okay, so wieder, ja, kann ik so wieder. heet dat denn? Dat is de darde Ladewagen. So. Ja, wat sall ik maken? Ik mutt mi even helpen. Ik hebb de Bock dor ophangen, üm vun de Trecker to'n Walzen hebb ik ok noch nich. Ja, so, ik tüdel hier jetzt mal wieder. Un wenn ji nu fraagt, wat kaam as nächstes oder harrn wi dat doch noch maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Mist, weer dat Schild doch vörhen ok al. Also, bit denn, winke.